te reihi rua rau tēnei ngā tāne te kaumaono tau me raro iho te pakeke taki ono rua rau rima te kaumita. He whiringa toa tēnei mō te wahanga te kei. Kei te aratua tahi te kura kaupapa, te whare kura o Mauao. Kei te aratua rua te kura kaupapa Māori o Ngāti Ruanui, Whanganui City College, Horowhenua College, te kura kaupapa o Ruamata kei te aratua rima, te kura kaupapa Māori o Hokianga, Tauhara College, te kura takiwā o Manganui o Wai kei te aratua waru, Tauponui Aotea College, te whare kura o Mauao, te kura kaupapa Māori o Whakarewa i te reo kei te aratua Ngahuru Mātahi, me U16 Boys High School kei te aratua Ngahuru Mārua. So what are some of the strategies that you line up if you were to come up into this 250-meter dash? I'd probably stay as far back as I can until the white flag comes up, especially if the wind's up, so you don't drift into another lane. And kia tū ko te haki whero, you want to be wide on that start line and just hold your waka. Yeah, you see some of these crews will creep up and then they get that past. black flags raised up on them, and so you're having to come back behind the line, but not too much, because you don't want to be creeping back behind that line with momentum, and then the green flag pops up and you're still going backwards, and then you've missed the gun, missed the jump, and there we are, green flag, and we're off. Ko te reihi rua rau mō ngā tāne tahi te kaumaono tau me raro iho te pakeke. This is a final e te whānau. Strong start from here in lane 1. It's got a nice setup. Rate was coming up. Here we are. Te kura kaupapa o Ruamata tērā. Oh, who's that out in lane 6? 1, 2. Ara tua ono te kura kaupapa Māori o Hokianga. Big lead early on. At the halfway mark, they had about a full boat length ahead already. So clear lead out there in lane 6, looking good for the win. Takoto noa na te mahi ki a rātou. But looking like a tight race for second and third. Tuarua mai ko te ara tua. Oh, super tight. Yes, 9 I think got second place, for third following through from lane 7. Te kura kaupapa Māori o Hokianga ka tuatahi, Tauponui College ka tuarua. Ko te whiringa toa tērā mō ngā tāne te kauma ono tau, me raro iho te pakeke taki ono rua rau rima te kaumita.